Numva mpwereye. Banda garacyari kare. Ene rero twakarimiye none kogera ubundi ho turarara tuhamaze ntaho tuma. Ntaho emwe hari haraye, hari haraye, hari haraye, ngira umwaka uheze ntaho barimye. Yaka, yaka. Bandanya, bandanya, bandanya. Twakure turabe ko twohamara. Twohamara utwo dufaranga oya turadukeneye. Urabona ko burya nta n'agahuzu mfise ko gutwara ahantu. Ndabizi, ndabizi. Njye namubwiye yuko uri ngaho nyene, sinzi impamvu ahubwo atakubona. Namba twigize imashini. Banda banda, tugeze hariya na gatoya. Tubanza tuharinganize, umuntu wabasa agenda arabe ko yokosa, mbe ndagera kosa n'akajumba, rero ndumva niyumvira n'inzara. Sawa. Ndumva. Aho usanga ari bamwe bariko bararinda imiceri, babizi induru zabo, usanga ari bamwe bariko baramira inyoni imikino umuceri. Wewe umviriza. Mugabo izo nduru ndiko ndumva umenga siza abarinda umuceri. Erega mugabo genda urabe. Ndaje. Iruka nkurabe uwo muntu, je ndumva induru. Ndaje, ndaje. More, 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 more. Tuza, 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 tuza. Mzee tekana. Tekana mbali birato. Mbali birato jana. More, more, more. Bari banyivye. Pole, pole sana. Pole sana kabisa. N'abantu bariko. Oya, sishobora kukwiromba. Sishobora kukwiromba. Pole sana. Pole sana. Byari bimeze gute? Reka nicare. Ko rero numvise induru mbari ko muza mwiruka mwiruka. Byari bimeze gute? Urumva nari mvuye mu Nyabunyegeri, hari itongo nari mfiseyo, hama hari nari nkeneye udufaranga nifashe, nari mvuye kugurisha agatongo mwana nga nutunsahure na wewe. Oya, oya. Umengo cyo kimwe nawe. Tekana, utekane. Urumva mzee? Ego. Tekana kabisa. Ntugire nk'abajya nawe. Oya, ntigishoboka. Aha umva hari igihe hazaba suma, hari igihe biba imirima biba, umva aha niyo ngeso biyarije. None bamenye gute ko wari wagurishije kugurisha amatungo yawe? Ahubwo sinabivuga ni birebire. Ukuri kw'Imana umenga ni Imana ikurungitse. Amahera nari nayo ni ngaha mw'ishakoshi. Mvuye kugurisha itongo ryanje, mwananje. Usanga rero abantu waguriye rero baguhemukiye. None abantu bakumenya gute ko wagurishije? Sinzi, nkeka aribo bantanze. Ntabwo ni nk'Imana ikurungitse, ni nk'Imana ikurungitse. Dore twari tugiye. Urakoze mwananje kuza kuntabara, ukantabara, ukankiza aba basuma n'ukuri. Pole cyane. Basimbona nge no kuriha mwana. Siba ico no guhemba n'ukuri. Mugabo ko utumye bayakize. Oya, oya. Reka ndabe n'amakeya naguhe. Oya, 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 umviriza. Reka naguhe, urankijije mwana, urankijije. Nyumviriza, nyumviriza. Amahera bari bayatwaye Mzee, n'ukuri. Nyumviriza. Kwanza icya mbere teka. Umva amahoro, oya. Oya, oya. Aya mahera ni gwawe, sivyo? Ufise imigambi yiwawe. Yego ye mwana. Je icyo nkoze naje kugufasha gusa. Yego. Urumva nk'umuntu ufise ibibazo. Yego ye. Kandi ibibazo, urumva mzee, ufasha umuntu ntibisaba ngo ategeza kukwishura. Uranegera. Egereye mugabo gatoya. Akasakazi wampaye kuburyo ngo uce umwemba. Urabyumva, wumva amahoro. Je cyo nifuza umwimigisha yiwawe gusa. Mugabo nawe kuguha wama ndaguhezagire. Wumva amahoro. Wankijije. Wumva amahoro. Wankijije. Jewe umviriza, ndafise ibibazo, nabizi ko mfise ibibazo. Urumva nkeneye amafaranga. Ariko apana muri iyo nzira, ni ukuri wumva amahoro kabisa. Je sabira imigisha gusa, imigisha Mwana y'Imana wanje. ushaka. Ineza unkoreye sinabura kugusabira umugisha n'ukuri. N'Imana yo mu ijuru ivyumve. N'ukuri ndaguhaye umugisha. Imana iguhezagire, Imana ikongerereze, Imana iguhe umutima mwiza wo gukiza abantu, Imana iguhe umutima wo kwama ukiza abantu bose bahuwe n'ingorane nk'izi. Amen, amen. Ugende amahoro y'Imana mwananje. Uri nka marayika ivuye mu ijuru inkijije. Je sinobura ico sinobona ingene noguhemba, ariko Imana yo mu ijuru izoguhemba, kandi ndabigusezerana, Imana yo mu ijuru izoguhemba. Urakoze cyane, urakoze cyane. Rero inzira wari uciyemo, ndakora ikindi nzira wavuze ngo wari ugiye hehe? Nari ntashe hariya muhira. Reka tugende kugenda guherekeza. Urumva rero nuko. Mwana, fasha nshirire mu nzu. Ayo mbonye ntihatari. Hama uca unzaniye agatebe nicare. Sawa papa, yinjira ndakakuzanira. Unzaniye agatebe ndabe ko noruhuka. Urakoze mwana. Yego papa. Ngo rero ntebe iyo nkuru ibyakubayeko hiya. Reka reka reka, n'amabanga adasanzwe. Nzanira uturatu twadukanda mbiri. Reka Ndaruka ndayakuzanire amaguru papa. agoro nzane n'amazi yo kunywa. Sawa. Reka ndayazane. Papa, ngaya. Ego mwana. Ah. Ah, ya. Nari nanyotewe. Mbwira rero byakubaye. Reka reka, sayo kuvugwa. Ayo mbonye Amaki papa? No guhera nagira mfe. Imana umuntu azoza arayubaha. Papa, mbere ya byose wagurishije ya matongo? Amatongo nagurishije. Byagenze gute bayaguze? Abakiriya baje barangurira, turumvikana, turaheza, amafaranga ndashira mu ishakoshi. Yo, Imana ishimwe kweri ko bayaguze. Ahubwo kubona ndayashikanye ngaha ni Imana yo mu ijuru. Mbwira, habaye iki? Namba bari abasuma. Abasuma? Abasuma. Banyirutseko ndiruka. Aha nari ko n'ibihwa mbere byuzuye aho ubona. Nirutse kugeza aho n'umutima umvamo. Urabona kumwe imbwa yiruka ururimi rukarekera hagira mwene. None amafaranga yayazanye papa? Amafaranga yazanye mwana, Imana zose nagize. Aho uraza gukira, nta ngorane. Oya, nino hose numva. Yo, papa wanje. Amaraso, nubona amaraso ukuri ukwiruka ibyo nagiye mponyoramo. Imana zose nuko nari nambaye ikirato. Ndaza kukuvura. Hama ndiko ndiruka nca mbona n'uyo musore, nimba ari marayika yavuye mu ijuru, nimba ari Imana yamundugikiye kugira nkize, aba ari we ankiza. Ibyo bigeragezo Nyamusore. byakubayeko papa. Uyo musore asanga bariko barankiganyira, bakwega bakwega basubira. Rega papa, Aca wahatswe. Reka n'Imana aca afata ya sakoshi, arabafata, arabakubita, bariruka. Bariruka? Bariruka. Yo, hamu uyo musore nawe? Uyo musore niwe yaciye amerekeza, aramubwira ati: "Muta, nugende." Yo. Ndamubwira ati: "None ko mfashije kamwana wanjye?" Ndamwinginga ati ndakugira ndamushimire, ndamuhereze basi n'umuriyoni, aranka. Aranka papa? Yanse, yanyankiye. Yanse, yanse kabisa. Basha na yanse kabisa. Ah, hariyo abantu bahezaga imitima. Mana. Mana. Kigongo, urumva nyamusore ati: "Ako jewe umpereza amafaranga mumuhezagiro." Umuhezagiro? Ngo ndamuhezagire. Aranse amafaranga? Yayanse, aranka ngo no kwa Kongo sindamuhe. Aca ambwira ngo wewe gusa ngo nindamusabira imigisha. Imigisha? Imigisha. Ariko Aranse amafaranga? Yayanse. None ugiye ndiko nakubesha kamwana? Ariko ico nakoze, namushyira ku biganza ku mutwe. Namurambitse ku biganza, avuga ati: "Genda, Imana iguhezagire, icyo unkoreye Imana yo mu ijuru yonyene iji kwishura." Mbe uwo musore ni waheye? Nkaba namumenye, sinakubwiye ko nanamuzi? Nimba ari marayika Gaburiyeli yavuye mu ijuru, sinzi. Aranse amafaranga, ashaka imigisha. Imigisha yonyene. Papa, ico munyereka uwo musore sinzi ukuntu mushimira kabisa. Basha, Ko yagukuye kure. Ndakubwire, Imana yo mu ijuru, amaso Imana yampaye, none uwo munyereka nomumenya ko namwiheye. Ntoshobora kutamumenya, oya, amahera ni menshi papa. Irya tongo ryari hariya mu Nyabunyegeri, narigurishije imiliyoni 6. Ndasimba ngenda hamwe mu Kivoga, ncaragurisha rya rindi, naryo ndarigushira imiliyoni 7. Ayo mahera yose? Urumva? Ayayanse ngo ashaka imigisha gusa. Basha nariko ndafata Imana yo mw'ijuru, izi miliyoni 25 bakazintwara, nje mbaye uwande mu yinosi? Imigambi yose nari mfise yari kubipfuye. Aha rero nomubona, na jewe nomubona nomushimira naho yanse. Oya. Ko Papa. ndamushimira. Ntiworeka kutamushimira kuko umutima wawe ufise ni mwiza. Urabizi kuva na kera. Ndabizi papa, ndabizi. Basha, na nyoko wawe yamanye umutima mwiza kwe. Mama, amakuru? Ni sawa. Ndabona kabisa uriko wihereza akamara amasengi. Utu nitwo duwi nanje mu kurya utu. Reka naje nihereze kabisa, ndabona niho ubandanya utagata, mama wanje. Jewe utwamwa simba ku mugabo, cyane cyane tumara amasenga. Tu rero twe kuturonka hariya Niwe muhwi. Usanga bigoye, twironkera Urumva, bya bitoki urabona igituma bimeze Abarundi nabi. bakise akamara amasenge? Amasenge yari amafaranga ya kera. Niyo niko yitwa amasenge. Ko utabitubwiye? Urabona rero, ugiye ukayibona, ntiwayisiga. Uyo niwe muhwi. Reka ndakihereje, mama, reka ndakihereje kabisa. Irya. Yego. None wowe ute ko mbona uje sinakuziga ngaha? Narinze kubabaza rero ku vyerekeye wa mukozi mwambwira ngo muriko muramurondera. Urazi ko atari rya mbere ndakibabwiye, mbe bigeze? Urumva mwana, burya nije nabareze nabi, ariko kubona mfise umwana w'umusore nk'umusonga nka wewe, n'inguvu ufise n'aya maboko mbona angana angana gutya, ukaba ukiri kurarizwa no kumesura uduhuzu ucisha mu mazi, mbe uwo mukozi we nzozana si umwana yavutse nka wewe? We nta maboko agira nka wewe? We niwe uzimesurira? Oya. Ariko nabareze nabi. Oya mama, oya. Nukuri urazi yuko kumesa burya biba bibabaze, kandi urazi nk'umuntu yumbona je ndiko ndamesaga, mama. Ego. Eh? Nukuri. Mama, erega iyo sohoce aho hanze hari abantu benshi banda. None ukeneye nka ba bakobwa baho hanze, yinziye asange ndiko ndamesa, yoca avuga gute? Ariko ni igitangaza c'Imana. None burya sanze uriko uramesa, mbe usanga uriko uratekaho, nturi iwanyu, nturi umwana uri iwanyu, azoreka kugukunda ngo nuko asanzwe azoba ataragukeneye. Mwana, ubo bahungu barazimvye. Ko ndagufise, mfise agahiye ku musore w'umusonga nka wewe, uzoreba ko atazoza kukuresha. Ah! Oya mama, reka Nakubwiye ivyo bintu uko. ivyo vyari Uyo mukozi ivy'abakera. nawe. Abantu usanga bariko barimesera, nawe ugira uzane vya bindi vya hariya ruguru, usanga umwana areba uku bamubwira ngo zana amazi, agwana n'ibibido. Mama, aha turi mu muji. Mama. Mwarezwe nabi. Ni muri town, izi town. Mwarezwe basimbuzi no nuko bimeze. Umukozi ndiko namurondera, urazi ko wa wundi yagiye abivye urukomba amazi. Ushaka nsubire nza n'uwundi mukozi asubire agenda abivye? Mama. Nk'umwe watuma amatabaro, urabona nivyo ingene vyagenze. Rero ihangane gato, naratumye uwundi, ari umugenzi wanje. Natumye umukozi, yarambwiye ko azozanira umukozi ameze neza, umukozi yubaha, umukozi azi akazi kiwe neza cane. Mama, tabara. Urumva, niramuronka uwamunyemerera akamuzana, zora amata amavuta. Matabaro nawe nyene ndamurindiriye, nawe nyene yanyemereye uwundi. Tabaranya mama, tabaranya umunzane kabisa. Ndabe ko noruhuha. Rega hageze kumesa ndiyumvira hajya ndi mu gitanda nkavuga ati: "Ese bigende gute?" Ntumbwire ko uhora wambara impuzu ukayibika, ukayisubiramo, ukayibika. Abahungu mwene Si abanebwe si nkawe. rimwe mama, si rimwe kabisa. Ukayikura, ukayibika, ukayisubiramo. Ntacyo, reka turebe ko uwo mukozi yumva. Yego. Ariko burya mushika, urazi akazi mushika wakora? Mushika warakora akazi kamwe kadasanzwe. Ndabizi, ndabizi ko akora akazi. Wowe rero Ndabizi. ntuzuyiwe kurera amaboko. Mbe hamwe woja iburaya ko atabakozi bariyo, uzoza uramesurirwa nani? Tugeze iburaya turiha amahera yo kuriha yo kumesa mu mashine, mama. Nta bintu by'abakozi n'ibiki n'amamashini. Umuntu umuhereza impuzu akakumesera, akagorora, akazana bimeze. Nanze nibyo nkeneye. Urabona turi mu muji. Genda umuhamagarire mushika wawe, ndamukeneye. Ndamuhamagara. Ari hanze, mubwira uti: "Mama aragukeneye, nyana." Okay, reka ngende nimba atamaze kugenda. Wewe Ni wewe hatari. umukozi abonetse bica nakora. Kuranye nabonye watevyeyo. Je nabonye wari watevyeyo, vyagenze gute? Oya, Ndakora kumva ati manza ubura hekenya. Sinzi ko runarura. Vyagenze gute? Uriya muntu ashaka imyumbati myiza kweli. Aho twakaganiririye kutarambwira ko ngene vyagenze, nabonye twaganiye vyinshi ariko nturambwira iyo biva n'iyo bija. Bimeze gute? Vyagenze gute? Ibyahe? Hahandi wagenda wirukanka, umwe wabigiyemo kuraba za nduru, warenze dushika ngaha ntugeze umbwira n'ikintu na kimwe. Vyagenze gute? Ah, yewe ni mu murima. Basha. Burya rero ntabwo nza kukubwira ntibashika ngaha. Ni aho. Hariya nabwo ati umviriza izo nduru, kavuga ngo nibo bandi birukana imiceri ntuzeya inyoni mu miceri, sibyo? Nasanze ari umutama ari aho, basha. Bagira bambura ifaranga. N'umutama? Basha. Banuze ba Dionise. Yewe mukama w'ikigo, ariko bajya abahungu n'ibiki koko? Badi umengo bafise, sinzi, umengo bafise umuvumo. Bajya abahungu bazi ko muri aka gace baraturambiye. Burya naho igihe ejo numvise ngo bijya bihugu barabikubise ngo vyivye, muga emwe bayifatanye ng'impene ku bitugu. Ni ukuri kwa Mungu. Yemwe. Bagira birere nyamutama. Yewe mukama w'ikigo. Uwo mutama rero yarafise inuzeya isakoshi yuzuyemo amafaranga. Eh? Bagira bamunigura. Yewe. Yari mutama. Mukama. Nimba yaravye kugurisha, nimba ari kugurisha nimba ari amatongo, niko yambwiye, nimba ari amatongo. Yego. Nimba babimenye gute? Ehe. Bashi bagira bayimwake. Hama. Bamaze kubagira nyine bayitware, nca ndamutabara. Ndamutabaye, urumva. Oh, Imana ishimwe. Ndamusubiza ibintu zibega igiye, nabwo yakibara muzeni wigire. Urumva nyamutama rero ashaka ngo anshimire, ngo ampe amafaranga. Ambwira ati: "Oya, jewe vraiment ineza ukoreye umuntu ineza si ngombwa ko akwishyura amafaranga." Urumva, kuko amafaranga, burya amafaranga umuntu akuriha iyo wakoze igikorwa mwapatanye. Ujya mutamani twapatanye, ndambwira ati: "Jewe icyo no gusaba, gusabira imigisha ku Mana gusa, nta bindi, kuko umugisha usumba ifaranga." Aratangara, ndaba basha umugabo uno. Uca wumva birahagije. None gashaka wowe urazi icyo cy'umugisha? Wowe umugisha w'Imana urawuzi? Wowe umugisha usumbya ifaranga. Mbe ndakubaza. Umugisha ni utuma umuntu abona ibintu. Ariko mugabo wanje, je hari igihe nibaza ko nawe ubwawe jenge burya warabwiye umutindi azokwamara umutindi. Aho umugisha warose ino myumbati uriko urahekenya wazanye, ubu mba ndiko ndateka akanyama nk'abandi bagore, nanjye bumve Suzana ko ndiko ndakaranga ku munsi aramotesha urukarango, jewe nirirwa njya isombe ndazikanye zitagira n'amamesa, ngo n'ubu ngo warunzanye warose imigisha, ndiko nirirwa mpekenyererezwa, mpekenye ubwumbati, ubujumbu uzana ubwaboze, ngo warose imigisha uranka nayo wari wiba. None kubitaye hasi ariko. Nayo wari wiba. Uzi ko ari izo njya tuza kurya wewe ufashwe n'amadayimoni n'amaki. Hariho n'ibintu uba ukwiye kuraba ukavuga, n'ibindi bintu uba ukwiye kumva ko wonuma. Ubwo ayo madayimoni. Umbwire ngibi ngizi impekenyerezwa zawe, uhekenya uhekenye icyo, iyo niwo mugisha wumva usumba amafaranga. Niba wagiye kubironka kwa gusa, ehe ngibyo, genda ujye baguha amafaranga sayo umwibye naye aguhaye, ngo urose imigisha. Ubwo usanze bwa bundi ubwenge bwiwe jewe sinzi iyo buva, kandi bakambarira nyogose ngo urazi ko yari yambariye mana y'ikigongo. None nk'ibyo ni ibintu burya urakomeye neza mukuru yaguhaye amahera. None. Ngo akira ngo Nyagasani yarampezagiye, ngo mfise imigisha, ngo mfise imigisha. Apana imigisha ngaho umugabo wigira ikigogi baguha amafaranga. Sinamubwiye ngo ufise imigisha. Umanza wimvire n'amahera. Namubwiye ni sabira Imana ihe imigisha. Imigisha iyihe? Umugisha usumba ifaranga wa mugore wewe. Umugisha ni Uwundi mugisha ushaka ngaha kwino sinuyuwe. Umugisha ni rwo rufunguruzo rw'ubuzima. Umuntu ashobora kuba afise amamiliyoni, afise ibikwegana, adafise umugisha, ugasanga nta mahoro afise, ugasanga nta mutekano afise muri we. Wowe urazi icyo bisigura umugisha wewe? Nanje ngo nararose umugabo. Saba Imana iduhe Umugabo umugisha. utagira Wumvirize, ubwenge. ntubona Imana iduhaye umugisha? Urabona iki kijumbu ukikibona nk'ukuguru kw'inkoko? Ibyo nawe wiyumvisha ko ari inkoko uri kurarya. Ubu nanjye nari gukaranga, Suzana akumva ko natetse, bakumva ko nanjye nakaranze neza. Jewe urambabaje. Nakubabaje gute? Urambabaje. Eh? Nakubabaje gute? Imana yari insekeye imirima y'Abarundi n'imisozi nirirwa ndasitura imishike, nirirwa ndarima, nari nzi ko ndayiruhutse. Imana yari insekeye, nawe urankuye amata mu kanwa ngo ni imigisha. Sigara uhekenye iyo myumbati yawe. Ihangane. Urye. Wowe. Uko kuguru kw'inkoko ukurye n'ibitunguru byumvemwo, uzopfana ubwo bukuku bwawe, ndakurahiye. None tonyora ibijumbu none wewe. Bige nubige, nutega uno munsi jewe ngiye kubiteka, jewe ubyitekere. Bambabaje, turabona. Munyana we, Munyana, Imana yindure. Izi sizo nyabutongo unyiriza izi. Hmm? Izi sizo nyabutongo unyiriza izi, izo zirye izo o nizo ugiye kunyicisha jewe mpfe nziri ivyakatsi mpekenye mpekerenyerezwa. Zirye nawe, urabona ngo baguhe amafaranga nukuri ko Imana uyareke. Vanga mélange, iyi ni mélange nziza. Wewe urazi inuze vitamine nziza. Nubirya wenyene, nukuri ko Imana ndakurahiye. Wewe fata mélange kwibi bintu. Nukuri wa mugabo oya oya. Munyana, we Munyana. Sawa. None wewe wowe ubanza uryama, ntubona aho amasaha ageze? Ni kuri jewe uno musi sinsubira mu murima. Eh? Nk'ururuturuturu n'imbeho niyumvira, nja hehe? Ntaho nja. Ubona kiriwe ndimira imirima y'abandi, mishika inyuvu usitagura, ntarusha. Genda uharime wewe ukomeye, we baguha amafaranga uyanke ngo ni ukuri ngo ndatumikira rubanda. Ntaho nja. None wewe Uharime wenyine. None wewe kuva ibyo twavuganye n'ubu uracyabifite mu mutima? Nari nzi ko wamaze kubyibagira, dutangure ubuzima bushasha. Wowe sinjayo, ugende wewe ukomeye. Munyana, reka ibyo bintu bana, urazi ko ikivisha cy'abandi tutarakirangiza. Ubu mba nirirwa nambaye imitabuke y'ibitenge nk'iyo uza kwakira ry'amafaranga kuva aho nakarimiye, nkirirwa ndarima ko byakunaniye no kungurira na musaza arahise. Abandi birirwa bambaye wagisi, bambaye ibitambara byanegamiye butike kabashengure. Je ngaha nirirwa nambaye bagore baragonda, ngo nirirwa nza gusitura inyovu za rubanda, ntangaza ugwira aho ntazoza kwimbura. Nugende uhasiture wewe nyine ukomeye, uzi ko ukomeye, ufise umugisha murya murima wa Paul. None ayo majambo yose uriko uravugishwa na make? Kugira nje kwibarabara, ndinda kumesura igitenge nkakiraza mu nzu, nkarara canikiye, singira ico mpinduranirwa mu gitenge kuva kuwa mbere gushika ku wa nyuma, ngo muganirirwe mu murima w'abandi. Genda urime ukomeye. Ngo narihenze kuja ku mugabo nkawe. Munyana. Mugabo udashobora no kugura igitenge umugore, ngo nirirwe kurima n'umuri yaba ari n'itongo ry'iwawe, basi wanambwira nkaza kurima. Nirirwa ndimira abandi, amadeni hariya, ntukironka nahuca, ntituronka niyo tuja, narushe kuri ndavunikira ubu ko inkorora Ore. iri nanyicire mw'ino nzu. Kubera ko uriko uravuga amajambo atameze neza, niyo mpamvu Imana igira igukosore. Ibihuzu ntaronka n'agasabune ko kumesura, bizoreka kungwaza inkorora gusa. None ayo majambo ariko arakuvamwo wewe canke ni dayimoni yagufasha? Narushe je, nukuri genda urime. Eh? Genda urime, umbabarire, wowe ukomeye, genda urime. Ngo tugane duheze ikivi c'abandi wewe. Nkapfa ndagukurikiye. Kandi uno munsi hamwe tutangura kare, yoca duhembwa uno munsi. Niwabona je nkukurikiye nkasubira nk'ujya murima, We ntukeneye umuco? Cumenya ko nta vyawe na mwene mugabo n'urutwe. Ntukeneye akanyama? Ugenda ukarye wenyene. Kuva aho wagatunukiye utunuka, ko mbona usigaye ku magufa, byakunaniye kuronka n'inyama n'igufa ushoboye no kugura ryo gushira no mw'irengarenga. Genda urime, uwo mugabo wirirwa uri murima urimira ubusa. Sawa, nkwerekeye ko byose bishoboka. Niwabona mpagurutse aho ugenda ungaye kwa Mungu ntaho nja. Munyana, tugende. Ivyanka nzogenda gutoga si y'abandi baca. Basha. Aho rero urabyanse vya vrai kabisa, urabyanse kabisa, ntushaka ko tugenda. Ariko gaha mugabo, burya we ntubona ko nakubariye burya nyene ari uko nyene urindiriye mvuge gute? Sawa. Mvuge gute? Sawa. Ugenda urime manu uko ukomeye. Nirirwa ndashikura umugabo bamuhereza amahera koko, asimbe ngo yayase, ngo umugisha ngo yakoreye Imana. Noneho ukoreye Imana ikaguhemba ngo wayase, ngo je ndagukurikire. Ngo naragiye ku bagabo nanje, ngo ndi n'abagabo, bataye umwanya gusa.